Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén bien. Hoy continuamos con nuestras clases y vamos a empezar con nuestro monito que por ahí está, ¿cierto? Pero primero vamos a ver la fecha. Luego empezamos con el monosílabo. Ya sabemos que tenemos que tener nuestro almanaque cerca para colocar la fecha. Estamos miércoles 11 del mes de noviembre. Miércoles 11 de noviembre. Hoy empezamos con nuestro repaso de la letra T. Ahí está. Escuchen al monito. ¿Estás listo para aprender Acá una está. nueva sílaba? Aquí lo voy a Muy poner. bien. Hoy vamos a aprender cómo suena la letra T. T. Si la unimos con las 5 vocales. Vocales. A, E, I, O, U. Ahí La está. letra T sola suena ¿Cómo suena? como el sonido que hacen los trenes. ¿Puedes repetirla? Juntamos los dientes. Entonces, chicos, La letra T estamos con la A aprendiendo suena ta. ta. Primer sonido. La letra T con la E Suena T. T. La letra T Con la I suena ti. Ti. ¿Cierto que suena ti? La Dice que letra sí. T con Con la la O O suena to. do. Y la T Y la letra con la T U con la U suena tú. tú. Muy bien, chicos. Ta como la palabra tapa. Tapa, claro, la tapa la olla, la tapa la botella. Tela. Tela, Ti como la palabra timón. timón del carro. To como la palabra tomate. Tomate. Pero yo acá tengo otras palabras. Acá tengo otras palabras, miren. Toro, taza, tambor, tomate, tijera. Toalla, tucán, tortuga, está escondidita. El pescado que se llama toyo, torta, taza, televisor, tallarín. Y así hay otras palabras, ¿cierto, amigo? Dice que sí, que hay otras palabras. Entonces, chicos, ¿qué vamos a hacer hoy? Hoy vamos a colocar en un cuadrito que he traído otras palabras, vamos a colocarle su primer sonido silábico. Ya sabemos que el primer sonido es cuando aparece nuestro primer dedito. Contamos de 2 sílabas, de 3 sílabas, de 4 sílabas. Acá está, miren chicos. Acerco acá mi cámara y vamos a ver. ¿Quién es? Tucán, que ya también lo tenemos acá. Taza, tigre, tina, tortuga y telaraña. Entonces vamos a pegar el primer sonido silábico, que los tengo acá. Hola, soy la sorpresa y estoy aquí con ustedes. Y si ustedes están calladitos, ¿qué dice? Ti. ¿Qué dice? Tú. ¿Qué dice? To. ¿Y qué dice acá? Ta. Vamos a ubicar con la ayuda de ustedes, ¿ya? A ver, el monito se cansó. Vamos a poner al monito a descansar. ¿Sí, chicos? Entonces, ¿qué es esto? Tucán. ¿Qué sílaba irá? El primer sonido silábico, tú. Primer sonido silábico, tú. Lo voy a pegar acá. Y así les voy a dejar algunos ejercicios. Tú. Y ahora, ¿qué tengo acá? Ta. ¿Qué empezará con ta? Muy bien. Taza. Taza. Otra palabra con ta. Tamal. ¿Han comido tamal, chicos? Es rico el tamal, ¿cierto? ¿Y acá qué es? Té. ¿Qué empezará con té? Telaraña. Ahí está mi telaraña. Tinky Dinky araña tejió su telaraña, vino la lluvia y la mojó todita, luego sale el sol y la secó todita. Tinky Dinky araña, ¿qué es esto? Ti, ¿qué empieza con ti, chicos? ¿Tigre o tina? Los dos, vamos a ponerle a tigre. Y acá, to, de tomate, pero no hay tomate. ¿Por qué habrá acá un to? De tortuga, es tortuga, to. Y otra, la ti. Otra palabra con to, torta, ti.
para tina. Otra palabra con ti, que me lo pongo en la mano y lo muevo, títere. Me lo pongo acá, títere, tina, tijera, con ta, tamal, taza, ¿qué más? ¿Qué es esto? Tallarín, tallarín, acá, tucán, con la tu, tucán, ¿qué más? Por donde pasan los carros, pero no es puente, que es un túnel, por un túnel. Esto que ponen para que venga el agua, ¿cómo se llama? Para que pase el agua y que llegue a las casas. Se llama tubo. Ponen muchos tubos para que el agua llegue a la casa. Y así podemos buscar otras palabras que empiecen con ta, te, ti, to, tu, como tela, telaraña, tetera, tenedor. Entonces podemos practicar muchas palabras que empiecen con el primer sonido silábico, con la T acompañado de las vocales, chicos. Entonces hoy hemos reforzado nuestra letra T. ¿Les gustó? Sí, yo sé que les gustó y vamos a escuchar un ratito al monosílabo que está aquí ahí, que habla y habla y habla y habla. A ver, vamos a ponerlo. Ahí está el mono. ¿Y sabes leer? No, es muy fácil. No sabe leer el monito, pero ustedes sí, cierto, ya están aprendiendo las primeras letras. El monosílabo nos trae hoy la letra T. Ya lo hemos visto que hay muchas palabras, incluso podemos pensar en otras palabras, ¿ya, chicos? Aprender a leer es muy divertido. Ahí está, para poder repasar ustedes en su hojita y yo acá. Y les puedo dejar otras hojitas para que hagan trabajos con ta, te, ti, to, tú. Nos vemos. ¿Estás listo para aprender una nueva sílaba?